Chapter 3 Genesis. Ngikhalela abantu abazonisheshisela. Ngikhalela abantu abazonisheshisela. Chapter 3 Genesis chapter 3 verse 15. Uthixo wohlwaya umfazi nenyoka. Kila nje isikhilelo ndiyedlula ngo. Yolanda uYesu. 3 verse 15. Ndiyakumisa ubutshaba phakathi kwakho nomfazi. Yima kubani kuthethwa naye? Kuthethwa nabani? Uthi ndiyakumisa ubutshaba phakathi kwakho nomfazi. Kutsho kubani? Kutsho kuSatan, inyoka. Kuthiwa ndiyakumisa ubutshaba phakathi kwakho nabani? Nomfazi. Yes. Naphakathi kwembewu yakho nembewu yakhe. Naphakathi kwembewu yakho ungubani? Hayi kaloku masithethe. Dawumisa ubutshaba phakathi kwakho nomfazi. Phakathi kwembewu yakhe neyakho. Yimbewu kabani lekuthethwa ngayo? YekaSatana nekabani? Yeka iBhayibheli. Yivalani iBhayibheli anizuva kahle. Divulana amehlo. Umfazi akanambewu. Imbewu ihlala endodeni. Kodwa uThixo namhlanje uthetha ngembewu yomfazi. Uthi ndiyawumisa ubutshaba phakathi kwakho nembewu yakho nomfazi nembewu yakhe. Akanamfa umbewu akanambewu umfazi. Aka na mbewu. Mhla kwakudalwa uAdam benikhona izolo ndiyivelisa ukuthi ebele lapha phansi kwaxovwa inhlama leyo kuthiwa inyama. La nyama libingengo Adam ngaphandle koba uThixo uthi wamkhupha Adam apha emlonyeni kuye. That means ngela xesha kwakudala uSatan bonke abantu babengaphakathi kuThixo. uThixo xa ifuna ukudala wena awuvelanga ngenxa kamamakho notatakho. Umamakho notatakho bebexova inhlama, wafika uThixo wakukhupha apha kuye, wakufaka pha ngaphakathi. That means thina sisuka uThixo emibilini kaThixo. Ngela xesha uThixo wayesakha uSathana sasiphanga phakathi kuThixo. Wena lento ikuhluphayo nguSathana into eyayidalwa zizandla zakho. Ayi abandivi. uSathana mncinci kunawo uSathana. Ngokwawudalwa wayedalwa uSathana, wena wawukhona ungaphakathi kuThixo. Edala nje uThixo, wena you are inside God. So nathi into eyenzeka xa egqiba omdala uAdam, uyaqonda uAdam umntwana xa ezalwa igazi eligijima emithanjeni yakhe ligazi lakuloyise. Andithi xa indoda imphika umntwana kuthiwa kuyokwenziwa iDNA test, kuyohlolwa igazi baliyangqwamana nelikayise. Yilanto ingatshintshi isename enkwenkweni soloko ibiza uyise, ngoba igazi eligijima emntwaneni umntwana xa kugijima igazi emzimbeni wakhe isubila igazi likayise. Noxa ethathe imbewu utata wayinika umama. Ndinombuzo ke ngoku, igazi elaligijima emzimbeni kaAdam yayileli kabani? Ngoba uAdam wayengenatata. Yayileli kabani igazi elaligijima emithanjeni kaAdam? Yayiligazi likaThixo. That means kwagijima igazi likabani? LikaThixo. Same applies to Jesus. uJesu zange azalwe nguYosefu. Egazini likaJesu kwagijima igazi likaThixo. That means uAdam wokuqala wesisa ukufa, Adam wesibini wesisa ukuphila. Why is he sitting with first Adam, second Adam? Because of the blood. Iduru ke lento bengitshilo nathi abantu ekudala besindisiwe. Asiyeke manibuye ndize bantwaneni, ndiyabashiya abantwana. Qale uqaleni sebantwaneni. Hallelujah.